Il était une fois, dans un village niché au cœur de la savane africaine, un jeune homme nommé Kenna. Il n'était ni le plus fort, ni le plus riche, mais il était connu de tous pour sa bravoure et sa bonté. Chaque matin, dès que le coq chantait, il portait de l'eau aux anciens, aidait à réparer les toits de chaume et racontait aux enfants les histoires des anciens esprits. Chaque soir, lorsque le soleil mourait lentement dans les herbes hautes, il s'asseyait près du feu et chantait d'une voix grave et douce qui faisait danser les flammes. Mais ce qui faisait battre son cœur plus fort que tout, c'était Safi, la fille du forgeron. Une jeune femme au regard de braise, aux yeux aussi clairs que l'eau de la source sacrée, et au sourire capable d'apaiser les bêtes sauvages. Depuis l'enfance, Safi et Kenna partageaient un lien mystérieux, plus fort que le sang, plus ancien que le temps. Ils s'étaient promis l'un à l'autre sous l'arbre aux ancêtres, un soir où la lune était ronde comme le tambour du griot. Un jour, alors que les premiers chants des oiseaux saluaient l'aube, Kenna revint d'une longue chasse avec un présent, un collier qu'il avait fabriqué de ses propres mains. Il l'avait tressé avec des perles d'os, des graines rouges et des dents de lion, qu'il avait lui-même affrontées. Il le tendit à sa fille et dit avec une émotion contenue: « Tant que tu porteras ce collier, mon amour pour toi sera protégé des mauvais vents. Il portera ma promesse. Il parlera pour moi quand je serai loin. Il veillera sur ton cœur. » Sa fille le reçut comme un trésor. Ce collier, ce n'était pas un simple ornement. C'était un serment. Mais dans l'ombre du village, un autre homme veillait. Il s'appelait Moyo, un riche commerçant venu d'au-delà des collines rouges. Il voyageait avec des caravanes chargées d'or, de tissus brillants et de paroles douces comme le miel. Son sourire était large, mais ses yeux, froids comme le métal de ses bracelets. Il avait vu sa fille. Il la voulait, non pas pour l'aimer, mais pour la posséder, comme on expose un bijou rare. Il s'invita souvent chez le forgeron, laissant des présents luxueux, racontant des histoires de villes lointaines, de marchés immenses et de maisons en pierre. Un jour, il glissa à sa fille, alors qu'elle remplissait sa jarre à la source: « Kenna, il part souvent à la chasse. Mais sais-tu vraiment ce qu'il fait dans la brousse? Tu ne t'es jamais demandé pourquoi il revient les yeux brillants, le silence lourd sur les lèvres. » Sa fille ne répondit pas, mais un doute, infime, s'infiltra dans son cœur comme une goutte d'eau dans une jarre fissurée. Les jours passèrent et Moyo revint encore, avec plus de cadeaux, plus de mots. Il promit une vie douce, sans manque, sans attente. Une maison, des tissus venus de la mer, des serviteurs même. Et un soir, alors que le feu dansait faiblement dans la case de sa fille, le collier de Kenna tomba de son cou. Elle le prit dans sa main, le regarda longuement, puis, dans un geste tremblant, le jeta dans les braises du foyer. Les flammes le léchèrent, les pères crépitèrent, et le silence fut lourd. Le lendemain, Kenna revint de la brousse. Il portait des peaux rares, des herbes médicinales, et dans ses yeux, une joie simple. Mais dès qu'il franchit le seuil, il sentit l'air changer. Il posa son fardeau, chercha le collier. Il n'était plus là, et dans les yeux de sa fille, l'amour s'était fané comme une fleur sous un soleil trop dur. Il ne dit rien, pas un mot, car il savait. Les anciens disent que les cœurs savent avant les mots. Quelques jours plus tard, sa fille quitta le village avec Moyo. On dit qu'ils partirent loin, vers la ville aux toits, d'argent, qu'elle vivait dans une grande maison, que les étoffes couvraient son corps, que l'encens parfumait ses jours. Mais on ne l'entendit plus rire. Son rire s'était perdu, comme le collier. Kenna, lui, ne parla à personne. Il prit seulement une calebasse, un bâton de marche, et partit vers la forêt. Certains disaient qu'il s'était rendu au rocher des esprits. D'autres, qu'il avait construit une cabane sous le grand baobab sacré. Les saisons passèrent. Les jeunes devinrent adultes. Les enfants naquirent. Mais Kenna resta dans la forêt. On racontait qu'il parlait aux arbres, qu'il soignait les cœurs brisés, qu'il sculptait des colliers magiques pour ceux qui avaient aimé et perdu. Certains affirmaient même qu'il n'avait pas vieilli, que la douleur avait figé son temps. Puis, un jour, bien des années plus tard, une femme aux cheveux défaits et aux pales en revint au village. C'était sa fille. Son visage portait la trace des années, mais surtout celle du regret. Elle marcha droit jusqu'à la case de Kenna, s'agenouilla et pleura, longtemps, sans bruit, comme si les larmes seules pouvaient parler. Mais la porte resta close. Un vieil homme s'approcha doucement. Il posa une main sur son épaule et dit simplement: « Le feu que tu as éteint ne brûle plus, mais dans la cendre, il reste la leçon. » Depuis ce jour, lors des veillées, on raconte cette histoire aux jeunes amoureux. On la murmure entre deux battements de tam-tam pour que les cœurs se souviennent. N'écoute pas les voix du dehors quand ton cœur connaît la vérité. Et ne jette jamais le collier de la promesse, car on ne le retrouve jamais entier.